Yoksama salo rwngnok no naina ni thangwi no hor khamkha khoroksa judo phwrwngnai Patimung tang salni phungo Kadamtala block Isaisora rwng Dharmanagar Municipal Council ni 14 number ward ni Sunil Das umar nuichile thangnai talsaromui no Yoksama salna kitinggi Isaisora rwngnok ni phwrwngnai tei srwngnai jugrok ni judo thungmung phwrwngo 15 August Yoksama sal rwgui no uskulo juda juda panda songsajago tai o pandani paithak bwskango Sunil Das ni khorok nuichinei thungkwrung bodol judo thungmung phunugo pandani paithak bwskango firing bisingtwi no baharnani tiyar ongnani chengphruo no bejoao klaikha firing ni riwo kerosene bului hor phanangnani thangui o hor phanangnai Sunil Das ni track suit to hor nangui thango mungsa kaisa pher saslap mayani swkangno bini sago jlai hor khamjao phwrwngnai Sunil Das bai tongnai srwngnai rok kono mote bini sakni track suit no khobui kubini ri rokni khulok phano bini tolao sak 40% skhai rok no khamui thangka আমরা একটা জুডো ডেমনস্ট্রেশন করতে গেছিলাম এখানে ইসাইসরা স্কুলে এখানে একটা দুর্ঘটনা ঘটছে এখানে আগুন ব্যাক করে আমার গাতে পড়ছে তখন এই দুর্ঘটনা হয়েছিল এটা কখন হয়েছিল ঘটনাটা 8:30 নাগাদ সকাল স্বাধীনতার প্রোগ্রাম চলার সময় হ্যাঁ সেই সময় আপনারা এই প্রোগ্রামটা দেখাচ্ছিলেন koktomao saimanjaka hatini pai tubuja kerosene logiwo petrol dalukjak oboni baino hor belake khamchama bai patimung patiwo tabuk dharmanagorni bini nogono bini sak naikini khlaijagui tongo hene koktomao saimankha bureau report khoroksa